Ni gyd yn gwybod beth yw'r Botwm Coch, ond beth yn union sy'n digwydd pam ni'n gwasgu fe yn ystod Eisteddfod. Gadewch ni mynd i'n ffind o mas. Croeso nôl! Welcome back to the Royal Welsh Showground here in Bilth. Felly, beth yn union yw'r Botwm Coch? Co fi'n siarad mewn i hwn? Fi'n siarad mewn i hwn ar y Botwm Coch. Ni'n darparu sylwebeth Saesneg i bobl sydd ddim yn deall, felly maen nhw'n gwasgu Botwm Coch a ni sy'n ma. Wel, fi'n gwybod bod e'n fyw. Sut ydych chi'n prepio ar gyfer hyn? Ni jyst yn trio gryndo ar popeth sy'n mynd mlaen, really, yndyn ni, achos ni'n clywed y cyfarwyddwr, ni'n gwylio'r Eisteddfod, felly ni'n trial meddwl am bob dim a ni jyst yn cael rhyw sgwrs a joio. A fi'n siŵr bod ni'n gyfarwydd iawn gyda chi achos chi'n licio Eisteddfota. Ydych chi yn methu bod ar y llwyfan neu'n falch bod chi dal yn gallu cymryd rhan ond cefn y llwyfan? Ti'n gwybod beth, da ni'n hen erbyn hyn, da ni'n really hen, so mae'n neis cael bod Chi ddim yn edrych yn hyn? Ac yn hyll. Diolch Anna, da ni'n hen ac yn hyll, ond mae'n neis cael bod yn ôl a cael gwylio'r Eisteddfod o safbwynt hollol wahanol. Mae'n greu, yn cael mwy o Eisteddfod ffrwydd. Yn union, fi'n eitha sicr chi bron yn mynd nôl yn fyw. Felly diolch yn fawr. Now we've got some results for you if you remember back to the creative dance group year 6 and below.